Tá Cnaguirlisí os mo chóireann seo ar mabhairt. Ach, cad is Cnaguirlis an? Well, sin uirlis úsadan tú chun ceolaíonna faoi a bhulla nó a chra. Ní gá go meach na huirlisí seo ad sa mála. Tá tú ná rud a bit úsáid mar Cnaguirlis ní lirt ach a bhulla nó a chra agus is féad leat a bheith cuairtú sa mála. Nis, má bhíonn sa breanúir sconán nó ar chláir Teilifíse, is minic a chluisteas sa ceol sa gúlra agus an scéal a gola rá. Mar sin, cheap mute go hálinn a gorach muid i beag an ceol leis na charachtéirí ón scéal a bhí aine teachtain seo, an Nathair agus na Spéaclaí. Seo dí na charachtéir a casú airne teachtain seo. Seo conal agus muireann, seohí má mó, seo a cócó an máda, agus seo an Nathair nimhe. Níor casú an Nathair nimhe airne sa scéal ach tá san ghfuil Nathair sa scéal mar gur an Nathair agus na Spéaclaí an tainimitá ar a scéal. Nis, tuach muid ar eisiau dosach ag muireann agus ag conal. Is gasúr geal gáiricha iad, is gasúr spríúla iad, agus bíonn siad a grád a hart sa teach i dtíon na gló. Mar sin cheappa go meach an tamborín an arúnach. Sin muireann agus conal. Nis, ceaf í mó? Well, is ban glórwarí má mó, gus bíonn si go siarí is siúl hart sa teach i tóiríocht na rudaí tá cáilte. Mar sin cheappa go meach an blocámuid an arúnach freisin. Sinní má mó siúl hart a tóiríocht, nó a cuairtú. Nis ceaf í cócó? Cócó nis. Bíonn cócó tafa na gúnaí an ard, mar sin felle an tríontán gó. Sinna cócó an máda, agus an Nathair nimhe. Mes tú níonach an maracha an bart? Sílamnis go na charachtarí ar fad eibrí macham le mochad Cnaguirlisí. In geamh seo, tá go le breanú ar na pectúrí, agus tá siad in ábhart, agus tá go an pís a ceol a haint gan stoppa. Mar sin ar eicim muireann agus conal, tá chun an tamborín a chra. Dríola muid e? Ceart go leor. Is má tá uirlisí easa sa mála freisin, go níochlamm. Uit si bré. Daire lom an Ábhar omlán a chóléana. Daire lom an pís a ceol ar fad a haint. Meas go muid suasí de geamh seo agus déanamh muid a ríiste. Tású me le má mó agus críochnú me le muireann agus conal. Bhfuil muid ré. Bheith seo níos ducra mar níos siad an ábhart chum. Ceart go leor. Dríola muid e? Má mó dosach. Lom, má mó, cócó, an Nathair nimhe agus muireann agus conal. Dúirt was ceann amháin eile scipaí. Nis, bhfuil muid ré. Tású muid le cócó. Éintach, bhí an sprí am san sin agus tríoch tusa sin sa mála chomh maith.